السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه. أما بعد. Syukur alhamdulillah bak malam nyang sangat berbahagia nyoe, geutanyoe ka dapat berkumpul kembali di rumoh Allah, Masjid Raya Baiturrahman Banda Aceh, dalam rangka mengikuti pengajian Tastafi yang malam nyoe merupakan terakhir buat sementara dalam geutanyoe menyongsong datangnya Idul Adha. Salawat dan salam marilah sama-sama kita sanjung sajikan keharibaan junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh para al dan sahabat beliau sekalian. Yang kita muliakan para abu, para alim ulama yang berhadir, Bapak Wali Kota Banda Aceh yang bak malam nyoe na sajan-sajan geutanyoe, dan beliau baru berulang tahun yang ke-61. Selamat buat Bapak, semoga ke depan dapat memimpin Banda Aceh dengan sangat-sangat menyenangkan bagi kita masyarakat. Yang geutanyoe hormati dan muliakan para pengurus Tastafi Pusat dan seluruh pengurus Tastafi kabupaten, kota, kecamatan dan desa yang berhadir, Imam Besar Masjid Raya Banda Aceh, seluruh hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Malam nyoe malam yang kedua daripada buleuen Zulhijjah. Ulôn ingin membaca kitab Durratun Nasihin yang di dalam kitab nyoe akan geujelaskan tentang kelebihan 10 uroe daripada buleuen Zulhijjah, 10 uroe yang pertama. Karena dalam agama geutanyoe na lhèe boh ploh. Jeuet meunan takheun. Na lhèe boh ploh. Dua di awai buleuen, saboh bak akhé buleuen. Nyang di awai buleuen Muharram, 1 sampai 10, punya kelebihan tersendiri. Yang kedua, yang di awai buleuen 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah, yang geutanyoe bak malam nyoe ka na di malam yang kedua. Dan saboh teuk 10 yang akhir daripada buleuen Ramadan. Jadi malam nyoe tanyoe baca kelebihan 10 yang awal daripada buleuen Zulhijjah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri wa layalin asyrin wasy-syaf'i wal watri. Wal laili idza yasri, hal fi dzalika qasamun lidzi hijrin. Allah berfirman dalam Al-Quran dengan sumpahnya, demi waktu subuh dan demi malam, malam 10 daripada buleuen Zulhijjah. Geukheun lé sebahagian ulama, barang siapa berpuasa pada ini segala hari daripada 10 yang pertama daripada bulan Zulhijjah, Allah akan memberi kemuliaan terhadap seseorang tersebut dengan 10 perkara. Cuma sayang nyoe ka lingke siuroe. Dan deh bèk malam nyoe geupeugah beuet. Malam Hamèh, uroe Jumat, dan mulai laju. Cuma hana peue-peue, nibak hana sama sekali kan gèt na ubé-ubé meurumpok kan. Nyoe tali tamulai singoh meurumpok 8. Peue sikureueng, sikureueng. Luput siuroe. Cuman bèk that tapaksa cit tanyoe. Jan-jan nyoe ék. Karena na tangkok yang akhir, yaitu 8 dan sikureueng, Tarwiyah dan Arafah. Nyoe bagi nyang ék. Payah tareubot nyoe. 10 perkara kelebihan nyang geubri lé Allah khusus kepada ureueng nyang berpuasa tiep-tiep uroe dari awal Zulhijjah sampai hana trok 10, 10 ka hareuem. Hana teuingat saya. Sikureueng. Uroe 10 ka uroe makan-makan. Yang pertama, al-barakatu fi umurihi. Mendapat keberkatan umur. Makna beureukat, geutanyoe rata sagoe beureukat keunoe, beureukat keudeh, beureukat keuramat Teungku Syiah, beureukat keuramat Teungku Sik nyoe, Teungku Sik jih. Makna beureukat kadang-kadang hana tateupeue. Makna beureukat bertambah kebaikan. Zada khairan. Jadi, dengan berkat puasa hari pertama daripada bulan Zulhijjah, mendapat keberkatan umur. Meunyoe barokon kadang-kadang le sia-sia dalam udeb geutanyoe, le teubeuh watée lam udeb geutanyoe, ukeue han lé le lam keubaikan. Keubaikan, macam-macam keubaikan, lam ibadat, taikot pengajian, iktikaf dalam masjid, salat duha, kan, salat tahajud dan sebagainya. Yang kedua, ziyadah fi malihi, harta bertambah. Ureuëng meukat kadang-kadang barokon kureueng lagot. Ureuëng gampông barô kan, kon ureuëng meukat mandum kan. Neupuasa nyan na meutamah lagot bacut. Tapi kupi beumangat cit kan. Nyang meukat pakaian-pakaian jadi nyan bék le that cok laba. Beuna mereng bacut daripada keudè-keudè nyang laén, nyan le ureuëng nyang bloe. Terpelihara keluarga. Geutanyoe na keluarga, ureuëng inong, ureuëng inong na ureuëng agam, ya, na soe peugah keu ureuëng inong. Geutanyoe na ureuëng inong, ureuëng inong na ureuëng agam. Kemudian hasil dari kedua gobnyan na natijah, na aneuk, na cucoe. Ilôn 15 ka, ban lahé saboh teuk baroesa. terpelihara. Kadang-kadang dalam ilmu Allah akan terjadi musibah terhadap keluarga geutanyoe. Jadi, dengan berkat puasa 10, 9 hana jadi 10 lé tu. 9 uroe daripada awal buleuen Zulhijjah, terpelihara keluarga geutanyoe. Hak droe keunoe musibah, tapi tidak jadi keunoe musibah. Takfir li sayyiatihi, segala kesalahan, keburukan dan dosa yang telah pernah kita kerjakan menjadi tebusan. Tebusan dan lagée honda ka tapeugala, tajak bayeue utang, ha, cok pulang honda. Nyoe meunan cit kesalahan yang telah kita perbuatkan dengan puasa di 9 hari daripada bulan Zulhijjah akan tertebus dosa tersebut. Tadh'if li hasanatihi, amal kebajikan dibalas berlipat ganda. Di tanyoe watée taneuk peubuet amal kebajikan, nyan gohlom tapeubuet ka geutuléh saboh. Teutapi meunyoe tapeubuet amalan keujahatan, malaikat rot wie uroe nyan kiraman katibin. Nyoe, nyoe. Ka gura hana teupeu nan lé, bék rhom kheun Mungkar wa Nakir teuk. Malaikat rot wie ubit pangkat. Rayeuk malaikat rot uneuen. Jadi peungawal geutanyoe dua droe nyan nyang komandan rot uneuen nyang tuléh amal keubaikan. Gobnyan gohlom tapeubuet tuléh laju. Rayeuk gobnyan ngon rot wie, di rot wie geutanyoe ilée. Hai. Nyoe ka reuncana keujahatan ka jeuet kutuléh. Ku-eu droe bunoe barô reuncana kan tuléh laju. Ikah bék sabe droe keu ngon lôn. Lôn komandan. Gata prajurit. Preh siat ilée. Ka ipeubuet. Óh ka ipeubuet, geutanyong lom, nyoe ka jeuet kutuléh, ka padub kutuléh, saboh mantong. Di malaikat rot uneuen, tareuncana ka na saboh, tapeubuet nyan paleng ubit 10. Saboh tapeubuet 10. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Lôn kheun ayat bék pike hanjeuet lôn tu. Paloe that awak nyoe. Kamoe dayah beuet kitab kuneng, bunoe nyoe kitab kuneng, ya. Ayat phon geutuléh, wal fajri. Jadi, barang siapa mengerjakan amal kebaikan, maka baginya 10 bandingan pahala. Nyan paleng ubit. Di ateueh nyan na nyang 100, na nyang 700, na bighairi hisab. Tergantung keikhlasan. Brat ikhlas, le pahala. Terakhir, bighairi hisab, meunyoe bahasa Aceh, hana bileueng-bileueng. Lagée tajak hinoe peue musém, boh rambot, boh langsat, u yup bak tajak. Nyan meunyoe ureuëng peumurah po jih, hana geubileueng geujok, geuron ngon gaki. Kuweuet kheun. Nyan surah bighairi hisab. Meunan cit keikhlasan nyang paleng tinggi dalam beramal, watée geubalah lé Allah, hana bileueng-bileueng. Nyan ban meunyoe amalan keubaikan. Rupanya di dalam buleuen Zulhijjah nyoe ada satu kelebihan berlipat ganda amalan kebaikan. Selanjutnya, tashil li sakarati mautih, geupeumudah lé Allah watée sukreut maté. Watée teubiet nyawöng, lam teungeut iteubiet nyawöng. Hana tathée. Meuhan Na deungoe ureuëng peugah Cina watée maté cukup brat kan? Igunci kama, iplueng mandum. Jak klik keudeh u luwa. Itanyoe kan, watée karab teubiet nyawöng, makin ramé trok saudara nyang beuet Yasin, nyang peutalkin, macam-macam. Meunyoe na roh tapuasa dalam buleuen Zulhijjah, Allah akan geupeumudahkan teubiet nyawöng geutanyoe. Kemudian, dhiya li zulumati qabrih, mendapat cahaya di dalam kegelapan kubur. Kubu tanyoe na bola saboh, bola listrik, hu peungeuh. Ureuëng nyang hana tem puasa, hana amal keubaikan, seupôt. Wa taskil li mizanihi, memberatkan céng amalan uroe akhirat. Wan najah min darakatihi, dan bebas daripada segala lapisan neraka. Wasu'ud ala darajatih, dan naik kepada derajat yang tinggi dalam syurga. Nyan 10 boh keumuliaan nyang geubri lé Allah keupada ureuëng nyang puasa di awai buleuen Dzulhijjah sampai menjelang hari raya. Kemudian riwayat yang lain, Allah Taala geupiléh daripada sithon lhée boh puluhan, nyan talôn peugah bunoe. Yang pertama, 10 nyang akhir daripada buleuen Ramadhan, karena di sinan ada keberkatan Lailatul Qadar. 10 nyang awai daripada buleuen Zulhijjah, karena hinan na uroe Tarwiyah, yaitu uroe keulapan daripada buleuen Zulhijjah, dan uroe Arafah, dan kurban, dan talbiyah, dan haji, dan seluruh bermacam-macam amalan di saat geutanyoe mengerjakan haji. Yang kedua, 10 uroe daripada buleuen Muharram, karena ada keberkatan uroe Asyura dan Tasu'a. Kheun fuqaha, teukeudi sidroe-droe ureuëng geumeukaôi, lôn wajéb lôn berpuasa uroe nyang paleng afdal dalam thon nyoe, hana si buleuen Ramadhan. Nyan wajéb geupuasa 10 uroe nyang peurtama daripada buleuen Zulhijjah. Karena uroe nyang teuleubeh dalam sithon adalah uroe-uroe 10 nyang peurtama daripada buleuen Zulhijjah. Kemudian na hadis lom, barang siapa berpuasa uroe Arafah, uroe keu-19 daripada buleuen Zulhijjah, Allah Taala geutuléh keu ureuëng nyan lagée puasa 60 thon, dan geutuléh lé Allah ureuëng nyan daripada ureuëng nyang taat keupada Allah. Kemudian na hadis lom riwayat Ibni Abbas, Nabi geupeugah, tidak daripada segala hari amal saleh yang sangat dicintai oleh Allah selain daripada uroe 10 Zulhijjah. Geukheun lé sahabat watée geupeugah lé Nabi, berarti hayeue that 10 uroe daripada buleuen Zulhijjah, ngon muprang sabi soe leubeh? Jaweueb Nabi, ngon muprang sabi pun mantong leubeh beuramal saleh di uroe 10 daripada buleuen Zulhijjah. Keucuali sidroe ureuëng geuteubiet geujak muprang, geukorbankan jiwa dan raga geuhnyan, kemudian tidak kembali lagi, maté syahid. Nyan leubeh. Meunyoe ureuëng hana sempat maté syahid, geuteumé woe lom, nyan kureueng keuleubehan geuhnyan, mantong leubeh ureuëng beuramal saleh di 10 uroe daripada buleuen Zulhijjah. Puasa 10 uroe daripada buleuen Zulhijjah menyamai satu hari dengan puasa satu tahun. Beribadat satu malam menyamai dengan beribadat malam Qadar. Kemudian Nabi Musa pernah geumunajah dengan Allah, "Lôn hana pre lôn meudoa," kheun Nabi Musa, "tapi hantom neuteurimong doa lôn." Nyang jih tanyoe bèk patah seumangat. Oh, tameudoa hana trok-trok nyan. Kon keu tanyoe mantong, nyoe Nabi. Nabi Musa meudoa, Allah gohlom geuteurimong. Tapi geupeugah laporan, "Sabe lôn meudoa hantom neuteurimong. Jinoe neupeurunoe keu lôn sesuatu nyang lôn pakèk watèe lôn meudoa keu droeneuh, nak neuteurimong doa lôn." Maka neuwahyu lé Allah keupada Nabi Musa, "Hai Musa, apabila ka itamong uroe peurtama daripada buleuen Zulhijjah, takheun la ilaha illallah." Hana geupeugah padum goe, sigoe mantong. "Aqdi hajatak." Sigoe mantong takheun, "Lôn tunai hajat gata." Hana puas Nabi Musa, brèe sang. Hai sigoe takheun ka geuteurimong doa. Barokon tameudoa tapi hana geuteurimong. Hana puas, geutanyong lom, "Wahai Po lôn, meunyoe nyan neuyue kheun bak lôn, hamba droe nyang laén jikheun dum nyan. Peulom awak rateb 1000." Tapi watèe nyan gohlom na. Nyan ka hana teupeungaroh lé ngon rateb 1000. Sigoe mantong jeuet. Teutapi dalam buleuen Zulhijjah nyoe, dalam 10 nyang peurtama. Lheueh nyan 1000 lom hana peue-peue. Nyoe sigoe mantong. Geukheun lé Allah Taala bak Nabi Musa watèe ka geudeungoe laporan sang-sang lagèe ragu. "Hai Musa, barangkasoe ikheun la ilaha illallah dalam padum-padum uroe daripada 10 uroe buleuen Zulhijjah, marratan." Ka hana 1000 lagi, marratan. Nan neupeu makna marratan? Only one. Wahid faqat. Sigoe tok mantong. Jikalau diletakkan langét nyang tujoh dan bumoe nyang tujoh dalam satu onceng dan la ilaha illallah dalam onceng nyang laén, sungguh geuhon ini perkataan di atas semua langit dan bumi. Langét tujoh lapéh geucok geupeuduek lam onceng uroe kiamat. Bumoe tujoh lapéh geucok geupeuduek lam onceng nyan cit. Geupeuduek la ilaha illallah nyang geutanyoe kheun cuma satu kali di dalam beberapa hari, seputar 10 hari di awal bulan Zulhijjah, mantong geuhon la ilaha illallah. Na rhot até nyoe. Nyoe lagèe Nabi Musa bunoe nyan geutanyong untuk meyakinkan gobnyan dan na faedah keu geutanyoe, na yakin geutanyoe. Kemudian na riwayat nyang laén lom. Oh, ma ka jula. 9.30. Saboh teuk mantong. Riwayat Ibni Abbas, Nabi sallallahu alaihi wasallam geupeugah, uroe nyang geupeuamphon lé Allah bak uroe nyan bagi Nabi Adam alaihissalam, itulah uroe nyang peurtama daripada buleuen Zulhijjah. Oh, kheun peuamphon kan na salah. Teuma ék jitakheun Nabi salah. Karena nyang ka geutanyoe teupeue Nabi maksum. Nabi terpelihara daripada berbuat kesalahan. Cuma keupeue geukheun peuamphon, nyang namanya peuamphon, nyoe keu amphon ulèe balang. Teuntèe na keusalahan. Dalam Al-Quran sendiri, "Fa'asa Adamu rabbahu faghawa." Jelas kata-kata maksiat Nabi Adam. Nyan jawaban jih dalam tafsir geukheun, hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Ureuëng abrar, ureuëng le keubaikan bak tingkat gobnyan geukira buet gét, teutapi meunyoe ureuëng ka toe deungon Allah, geukira nyan hana gét peuhitongan jih. Miseue geutanyoe toe ngon sidroe teungku mantong. Tasôk bajée oblong, beugamba rot likot lom, awak maén gitar. Rot keue awak inong teungoh geureubang ôk. Tajak sajan teungku. Deungon deukat geutanyoe deungon sidroe teungku, pandangan ureuëng hana gét, padahai aurat teutôp. Nyan ban perbandingan seorang rasul, seorang nabi dekat dengan Allah, sidroe ureuëng nyang abrar hana that dekat dengan Allah, bak ureuëng nyang toe nyoe ka kira keujahatan, walaupun bak ureuëng nyang jiôh hana kira keujahatan. Nyan jawaban teuntang kiban tahuköm Nabi Adam geupeugah teusalah, seudangkan gobnyan sidroe nabi wajéb maksum, wajéb teupeulihara daripada berbuat kesalahan. Barang siapa berpuasa demikian hari, yaitu hari yang pertama, nyoe hana lé ka lewat, geupeuampôn lé Allah baginya seluruh dosa. Oh, mantong nyang that ka lewat bunoe. Dan hari yang kedua, Allah menerima doa Nabi Yunus alaihissalam. Nyoe na salah cit lom, na salah, lagée salah bunoe karena ureuëng toe that ngon Allah. Nabi Yunus watée gobnyan berdakwah, hana soe teurimong, ipeulikot, tinggai sidroe geuh. Palak geuh. Geumeudoa teuk, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyan kaphé nyan neusamak encit-encit dikeudeh, bék tinggai meusaboh, ayo kalon sagai." Beungéh, hai deungoe dakwah gobnyan. Hana teupeue ayat lé ka tuwoe lom. Dayyara ujong, soe na jeuet. Nyan keuh lagée nyan surah ayue, hana jeuet Quran, hana jeuet bahasa Arab. Surah jih bék tinggai meuencit pih, neusamak encit-encit. Jadi Allah Taala beungéh geuh hana sabar meubacut pada menyampaikan dakwah. Hingga iungut tiek lé eungkôt. Peunjara Allah Taala pruet eungkôt. Na neudeungoe eungkôt nun. Soe na jak u laôt, na tom roh lam beukat eungkôt nun. Óh jiuet Nabi Yunus lé eungkôt 40 uroe lam pruet eungkôt. Geubaca doa. Peue uroe doa ka tuwoe lom. Na jeuet meusidroe. Subhanaka inni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyang keu droeneuh, watée idrob trok lam peunjara, neukheun, neuingat, nyoe hinoe peunutoh. Mungken le ureuëng kheun tapi hana peunutoh. Enteuk watée lôn kheun ka lôn ijazah, nyang galak-galak neukheun ka lôn teurimong. Nyoe hana kheun hana sah. Nan teupuléh pun apa. 40 uroe Nabi Yunus dalam pruet eungkôt, keu wirid gobnyan sabe-sabe kheun, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Neuniet lam até, "Ya Allah, sebagaimana Nabi Yunus teubiet dari pruet eungkôt deungon beureukat wirid nyoe neupeuteubiet lôn dari peunjara." Ka lôn ijazah. Tagalak. Tapi meunyoe hana ipeuteubiet, nyan bék salah lôn. Salah droe. Karena sesuatu yang geutanyoe meudoa bak Allah, meunyoe gohlom muwafaqah iradah, nyan teutap han geuteurimong. Tapi ingat, doa itu tidak akan sia-sia. Sikureueng-kureueng mendapat pahala. Karena ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu adalah utak ibadah. Keukana hadis kan? Ayat na, hadis na. Bék bré bak até ureuëng laén. Droeneuh yakin lôn hana bré ureuëng laén. Ho ka. Oke, oke. Fa akhrajahu min butunil hut. Dengan geuteurimong doa Nabi Yunus pada hari nyang keupadub, keudua. Singoh? Singoh. Pada hari yang kedua, Nabi Yunus dikeluarkan daripada pruet eungkôt. Keu geutanyoe teuma, barang siapa berpuasa demikian hari adalah sama seperti orang beribadat kepada Allah 1 tahun, tidak pernah maksiat terhadap Allah dalam ibadatnya sekedip mata. Beutôi bahasa Indonesia? Sekedip mata, na? Na bahasa Indonesia? Tiga kelip mata. Bahasa Indonesia lôn ka apak bacut ka trép that nam pakai. Dan hari yang ketiga, geuteurimong oleh Allah dalamnya hari ketiga doa Nabi Zakaria alaihissalam. Nan teupeue doa Nabi Zakaria? Lakée pih na sinyak, eh? Ya? Nyoe lakée beuna sinyak, sedangkan umu gobnyan ka 60 watée lé. Geubri lé Allah. Nyang keujeuet geutanyoe nyang gohlom na sinyak, bék putus asa, tapi berusaha. Bék teungeut bandua apa ni. Na peureulée doa lom? Allah. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Ya Allah, bék neubiarkan lôn sidroe hana aneuëk, padahai Droeneuh sebaik-baik orang yang menciptakan pewaris. Ka lôn ijazah. Na lom teuk peureulée. Doa Nabi Zakaria. Uroe keupeuet, uroe yang dilahirkan pada hari yang keempat Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa lahé tanggai 4 Zulhijjah. Barang siapa berpuasa demikian hari, Allah menghilangkan putus asa dan kefakiran. Han putus asa dan han fakir. Dan di hari kiamat, orang tersebut akan dibangkitkan beserta orang-orang yang kemuliaan dan orang-orang yang banyak amal kebaikan. Hari yang kelima, hari yang dilahirkan Musa alaihissalam. Barang siapa berpuasa demikian hari, terlepas, bebas daripada sifat munafik ataupun bebas daripada azab kubur. Hari yang keenam, hari yang geubuka oleh Allah Taala bagi nabinya, padanya akan kebaikan. Barang siapa puasa di hari yang keenam, geutilik oleh Allah kepadanya dengan kasih sayang, maka tidak akan mengazab ianya Allah sesudah tilikkan Allah dengan kasih sayang selama-lamanya. Hari yang ketujuh, hari yang dikunci seluruh pintu jahanam dan tidak dibukakan sehingga berlalulah hari yang ke-10. Barang siapa berpuasa pada hari yang ketujuh, Allah akan mengunci daripadanya 30 bab daripada kesukaran dan membuka baginya 30 bidang daripada kemudahan. Dan hari kelapan, yaitu hari yang dinamakan hari Tarwiyah. Barang siapa berpuasa pada hari yang kelapan, Allah memberikan pahala yang tidak ada seseorang pun yang mengetahui kecuali Allah. Hari kesembilan, yaitu hari Arafah. Barang siapa berpuasa hari kesembilan merupakan tebusan bagi dosa setahun yang telah lalu dan setahun yang akan datang. Hari yang ke-10 dinamakan Hari Raya Idul Adha. Barang siapa menyembelih kurban pada hari raya Idul Adha, awai tetesan darah yang jatuh, Allah akan mengampunkan bagi seseorang dosanya sendiri dan dosa-dosa keluarganya. Dan barang siapa di hari raya Idul Adha memberi makan kepada seseorang mukmin atau bersedekah padanya hari dengan satu sedekah, Allah akan menjadikan orang tersebut di saat bangkit daripada kubur dalam keadaan aman dan timbangan amalannya akan lebih berat daripada Jabal Uhud. Ya, ka jeuet nyan mantong. Untuk sesi yang pertama, kita padai dulu.